Kanimo. Ta isu ti kuan, pannakamamamon. Kitanyo, Ate Nime, atoy sili nga hinarvesto idiay kua. Nga nagasang atoy. Nga nagasang atoy, kitanyo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Agaymat. No naglutoak di kalman kay naggasang na permi dayta. Amman. Kitanyo ngamin, ane. Naibukol, eh. Nagasang dayta, amoy papilit. Ta naglutoak di kalman, nakagasgasang permi. Kay mamati. Kitanyo niyo. Kanemo namin na, nagasang dayta. Kasla kami la, kua dita na, no naggasang nga permi dayta. Wow! Ay, apo, nagasang permi. Kurakto met. Alangan nga madiklang mo agkariman no nga nagasang. Kay busenmo na, kayam ngarud. Di kalman, naglutoak ata, nakagagasang permi. Haan ngarud ne. May ibuk ko ba yun? May papilit. Kita mo mati ka. Nakagasgasang ata. Haan. Man, rama naman. No! God, please, no! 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 Ay, naggasang atoy di kalman. Haan, rama na nga. Ay, apo. Naibukon ne. Ha? Alas man ang bunganga mo, ha? Nakakagigil ka. Naggasang. Kunak to, naggasang ata. Nagbayag kayo, naibus ko yung may isang Naggasang, kunak to met. Ipapilit mo. Ata ka, kanum pay dayta. Ta kunam na, kanum mo. Ta isu ti kuan, pannakamamamon, ta naggasang nga permi. Wala kang awa! Nagbayag kayo mo. Madi, maiturek. Nali, ngalngalo mo. Ta pagbalin nga maman. Langngenan. Ata ti kuam kaniak nga nakagagasang. Pati mata, naikuan sapay di matakaw. Apo, nailidlid kaw. Uray lagling, eh. Isu ngarud nga mamaemon. Ta ipapili mo kaniak. Isu pa.